chéad clethe ósar góran so Tránóna Réamhbhabta in san Comórtas Sóisir na bhar sin na Gaeil óga ó clíad tartaig Laochra Lochalí ó bhéil first agus tá sin na Ráchnóna áling fadan so I Ráth Chairn agus na slúta ag bailú isteach bhí sé fluch bhí sé Harbheith fluch níos túisce ach tá bháisteach sin glanta tá farc agus an drumcla aus an town agus sin ag súl gomór leis an géad caibhlant an so Tránóna. Deis a gwing súla chaf chun caingar an dá ar na bheith dul chun park an so Tránóna agus roiint ahrún dáhéh ach tá snóid leis na Gaeil óga agus James Carr has snóg sa cúldómh agus lína lán cúl láidir ó sa chóir le Conor Crowther, Jimmy Keane agus James O'Flaherty. Sa lína leachúlas na Gaeil óga Niall Stenson ó sin ó Convoy agus Andy McInerney agus an bhirt has nóg Galar Park a Cailán ó Míchéal agus Jack McCostela. An son na tosathe Cruthúr Ó Cianáin, Niall McDiarmid agus Eoin Ó Quilling in san lína lethosig agus an son na tosathe istig in san lína lán tosig Tránóna bhil bei Colm Garrett, Jack O'Hartnade agus Conor Downs. Laochra Lochalí an son agus bhí gá cluiche dína contactan Chicago's roiin gorta choristeach ortha ach tá sin an agus an cúgar deige bheith snú Tránóna ag tá snú le Josh McQuitter in san cúl. Brino Gallagher, Ciarán O'Doherty agus Christóir de Brún sa lína lechúil, sa lína lánchúil agus lína lechúil Gearóid Mac Seán, Cathal Ó Ceallaigh agus Tiernan Mac Síocais. Siad Seán Ó Hachín agus Tomás Toland, Cathal Iver Fich Cahar Hosno Galar Parka, agus sa lína lethosig Dúlta Mac Charagán, Cruthúr Mac Ocan agus Diarmid Mac Philip, agus an lína lán tosig Tránóna ag Laochra Lochalí ó bhéil first Paddy Tierney, PJ O'Prey agus Dara McManaman is sa cúnge ag Cathal Iver a cúd ag se tá gacrad Olivan so bhí an dáhéh ag Olivú agus ag Sheen agus ag Sharatéir taobh hir doing an so in san boscar Tráchtaire agus tá siad réig chun catha an so in san Réamhbhabta Tránóna an son agus iad ag súl gomór leis an gaibhlant darnó. Se an chéadúir de Comórtas Peile na Gaeltachta a bheith náis I Ráth Chairn ó 9 agus a 3. Gábhlín agus Trucha Godain agus an bhlín átha sin bhfuil bhuaigh clocha níla ó Dhúna Ghail craobh na Seintre bhí an buacha ar néomhhanna litir mór agus an son. Craobh na Sóisir tucha leotha ag an bhuireann áitiúil Ráth Chairn bhí an buacha ar Ryan ó Dhúnach ag glutha ceanna Sóisir 9 Cá mé craobh na bliana seadul bhfuil tá 5 craobh le brunna Har an deir seachtain ar fad agus beag action na cluichí bio ar YouTube agus ar canéil TG Cahar idir níis agus sula meid an Tráthnóna istigh Tráthnóna Déilún. Sean mar derm sin na slúte ag bailú isteach an son na Gaeil óga ar nó club buíoch in 2010 in iarthar átha clia tá tucha fuairna na Dulcan Parka có os ceann 500 bail agus club lán Gaelinge in iarthar átha clia agus iad lonathe in Leocháin agus mar derm se obair mhór déanta le blianta beaga an nús. Bralo Teachtaíonn Comórtas Peile go héin bhlín díorchasúla Laochra Lochalí buíoch in 2006 Cumann lán Gaeilge a ríiste tá lonathe sa cheathrún Gaeltachta in iarthar bhéil first viidir ag an Comórtas den géadúir in 2007 viidir ag gach Comórtas Peile Gaeltachta ó chuine le chuidir cofatil le clé canis na bliana 2011 ach bhuaigh néamh mura íochttar na Rossan ortha an bhlíon áirithe sin ach tá siad ar naisian so Tránóna bliana ní bliana teacht is bralo a bheith an bhéile Peile agus slua deas ag leanúnt iad an so Tránóna. Ó héamh na canílacha bhfuil tá sin Tráthnóna fuirfa ar fad an so ar farc Ráth Chairn bhí an machine beag a dul amach ag chuir na líonta deirnecha mar a bart níos túisce tá stúa nua choristeach tá na líontar fad gealathe bán agus gachar dul bhanis don chéad cluiche i Comórtas Peile na bliana 2025. De bútóirí be si dul ráid in ceahrú cena sem mórach agus casa siad le bútóirí an cluiche ar an ceahrú rua agus néomhhanna litir mór be si tanna mar níos déanaí Tráthnóna in Maile Chur ach an so Tránóna bhfuil an réitóréig sin é fear áitiúil Clán na Gaeil Bernard Heaney agus ní fad anis nach go gaith sin fel isteach idirmheirt na focail dhearnach an son ag an dáhéamh Laochra Lochalí teachtamach ó Circeal ní lech bhfuil tá cethir anna díocha a panéil anna gharid ar fad bhar gorta agus cluichí díon go maith tá siad spíonanta dúirt an banisteoirlam tris na cluichí ag deir seachtain Chicago ach ag gur cluiche agus tá spáintas maith chuir seachtain so Tránóna agus dúlam gur bíad na Gaeil óga ó átha clí a bheith mar raibh na lúdar ach ar Tráthnóna áling Peile agus got céir de Harlóg. An réitor mar derm se Bernard Heaney ó Clán na Gaeil réganis tá gachtanas na háitige ceartain na Muir na Himmerthirí tá fellamá agus inis tús le chuir le Comórtas na bliana 25 Gaeil óga agus Laochra Lochalí. Réitor sásta
Fork agus an drumcla Rouse and down agus dá úradóir tosnathe ag híní agus réganis chun tús a chuir le Comórtas Sóisir na bhar agus chéad fel an orte dúirt an son ag na Gaelóga dint go maith an son Jack McCostela agus tá si tunna gimmert leis na gansa dúchorma agus scorma sin of cailt an son agus scud ar náis go héifachta ag Laochra Loch be si gur tús maith chuir le cuasaí teachtamach an son go thorma gochan dí halafú maith an son tarntar gansa ag seachúin na Gaelóga Tráchtaire ríist obair bhat an son ag osí nó convoí can son ibre tríd ag ggurgé chuir seachtaí Colin McGarrett smacht ag McGarrett tá deis an son le Hirat agus tá sé sin Haran seasná scór maith an son ag Colin McGarrett agus ag na Gaelóga níl nómad caite ach tá chéad cúlín aimse an son ag na Gaelóga McGarrett ag aimsiú kick amach le Tráchtaire Josh McQuitter Maithe go siúd agus Shellah smacht le go háling an son ag Dermot McPhilip deis sin gáiltar an tarn éirecht an son Round na leistigh an pass go seachtaí Seán Hachín agus speidir goil deisintá ag deireadh an Kenton chuirmach agus deisintá cúló blocáil má déanta bhí seans an son ag Darragh McManaman ag sábháil má déanta ag an cúlbáire six a cúl Séamus Míchéal cara agus deis má glórfar ar cúl cailte ag Laochra Loch ag tús na himmartha leis na Gaelóga Tráchtaire ríist Jack McCostela dí halafú an dáhéh cailún Shellhavantá agus idir mán go maith teachta seachantá trá agus sobar agus céhar eile bhí deis beidir dead nó cathúir clig a chahabh ag olafún san fágtréála téir fíor dún a seachún a ríist Laochra Loch bhfuil éon cailís níl a turn réitir scuilann sé buntáiste Paddy Tierney tá an countá seoir histeach ag Tierney scór maith go siúd le forna chom treis gá nómad se tús maith an dáhéh an sa chom treis gá nómad an sa Cic amach inis le teachtó Séamus Míchéal Caris na cúlbáir na Gaelóga sin gur ag fad golóir chuir leis go amach san níl éon lóhanna cuihansa bhí mar deim se báisteach ráma agus scuoch láidir níos túisce tá sé sin glanta agus an trachnón Rouse and down Shellah bút an son a Lord Parka ag na Gaelóga agus sin sásta gichan amach héanamh ó conteis an son Jack McCostela feicála go más chéad cúpla nómad seach sa láir hinse siú cinnta san bhfuil Jack ó hart néide take amach an lína lán tosaigh mar thór bríomhar ceann san na mithir stré agus deis ag Laochra Loch teach báháin eile chuinnig go gaigh turbh ag an sa tránóna sin Mohammed Cochran ag deire seascan na mar sin ag ann breise agus Mohammed fós Cochran be kicking ag tastáil ceann san ibre seach smacht go háling istigh ag an lán cúlí sin Jimmy ó Caháin agus a teach amach na Gaelóga báháin eile an lechúlí lár osí nó convoí go maith go siúd agus compórt go maith le feiscint an cosint na Gaelóga go dtí seach dí halafú ríist an son dáhéh a cailún Shellah ag an tús réiteúir arán san greibh an mar go tóchas an gceann son ag Laochra Loch agus deis teachtar an ansaí an son teachtaí Colin McGarrett pass trasant beidir bhfuil deis ar cúlaigh an látásí Jack ó hart néide bhfuil cailís istigh an son níl an slí eile bheith an kick amach sin seans cailte agus Laochra Loch teachtar Brino Galachor le loch banistíocht níos túise agus obair fuór déanta le blianta beag an ús ní amháin fuór na seinseir agus mar sin nach na áistríoga leanaí Loch atá cá freisin agus idir tréáil go héantar seach an deisiríist an son ag na Gaelóga slua bailúisteach agus buinteanna as tráp nó na áling gréine ar Ráth Chairn an count an garda lína cumátha leistigh ar chum éigeanta Conor O'Keenan an son agus fós a dul spás ó sa córamach dint go maith O'Keenan Carrick tastáil an pass tugus seach sa láirta sin tá spáin níos fear beidir go bhfuil oscailtí istigh ó sábháil má dinta ag Laochra Loch ach an glanna gan bheith úntach anta na Shellah sin th nations an Niall Stenson seach sa láir héin se siúte go sé ar náis chuige tá sé glúise go maith I mar thóir gléich na Peile go deireadh tá sé Conor O'Keenan a sin lántasí Jack ó hart néide fós adul oscailtí an son ach tá céimeanna sa reis an son a deireadh an réiteoir Bernard Heaney agus an kick sé amach agus faoisimh le teacht go Laochra Loch
Especially Brasasta. Tógant Gadasray, Diagernig. Pips around her, Conor McGuckin. Also, Cormac winning of Dash. Ercula Saval, look who to Seamus McGilla Cara. Tashes Torbader, Cownell and Son. Garishak Dermot McPhilip. Will Dasher cooling at Dara. Curlena Corn, Haran Chasnodic, a cool bara. Ak score Mahanson. Dermot McPhilip, because Keelan Shishin go Laochra Loch League. Gaffican Tuscan saw. Cool Nomad Catcha. Kent Eid Contorchach, agus either a Nunsi Marshin. Don't I get Macarish Seamus McGilla Cara. Ní cean úntaach agus lámh chun tosaigh an Sonic Dermot McPhilip for sin cooling Dernach ach réiteoir á rá gribh chuirteach an son agus sin a bhábhar le go deras gur kick séir bheith ann. Brat sa trí ordaigh an son ach an réiteoir leis an lámh an ard agus se I bhábhar Laochra Loch Lí a bheith. Tí tíirnán mac síochis. Seach sa láir agus leis an son Conor McGuckin. I cuioine bhar tartfeid cúlín é héin tá sé sin tóiste go maith. Agus cúlín amháin aige agus cuméis sin scór maith sin trí cúlín as a chéile inis. Ag fuair an iarthar bhéal fearste. Sean glúir agus seach an son is mála sin a d'ir sé agus well tá sin brásás a trí cúlín ceannatíigh chéile an son ag Laochra Loch Lí agus cílín sé sin go bhfuil si gafa tríon ag héin fantastic sé nómad go le caite sa chéad chluthe Comórtas Peile na Gaeltachta go kickamach nach raibhúntaach deis ag Laochra Loch Lí teachta ríist agus brú an son I gur gáilta Paddy Tierney smacht ag a siúd agus deisir cúlín agus tá sé sin seoir a Haran Chasnán má se tréimh se for lábhar sin son ag Laochra Loch Lí ceithre cúlín inis as a chéile agus ceann san aimsig Paddy Tierney an tarna cúlín agus siúd. Ríist kickamach a bhí mehar stré an son ag na Gaeil óga. Trí cúlín atra. Kickamach ríist le teacht ó Seamus McGilla Cara tá sé gléireánach go maith sa chéad cúpla nómad an sa. Mission taobh trasna rana an ard a héin siad an ceann sa búit agus snast an son ag Jack McCostela. Na Gaeil óga is a clór scór chun iad a hochrú treis an ceithre scór déanamh scuile isteach an sa. Crot únta ar barc an son agus gainge tá baile seach buin tanmh as green all agus tá núsar an bhí ceol agus siamsaíocht níos túisce leis mod an fphobal agus anna chuid imeachta eagrath ar fad ar an deir seachtain ar fad kick séir amach bheith ar a deir Bernard Heaney agus sin dul a bhábhar Laochra Loch Lí báháin eile. Ba si brásás leis an chéad och nómad an son. Gá clé dína Comórtas intrama an deir seachtain se chaite ach go dtí seo ní léon rianda sin orthan soteánóna ná an tosí treis teachtamach sna PJ O'Prey Chalís an son gan cheist agus an fearrtá ceannta Andy McHenry díreach ó scór an réiteóra agus sin deis dal ar núsaí ríis ceann contóirte imethe isteach an son ach tá tosí treis leanúiste agus ceann éasca ag na cosantóir agus sin imheachtaí Andy McHenry. Gaeil óga teachta ríis och nómad go le caite. Peile an taobh sa tá Niall McDermott go teir ra sé ó sa ceannach trín pass isteach chuige Gard an lína dúir cumad leistigh an son agus I deir na Gaeil óga tre Colm McGarrett an taine amháin ar chlár na scór go dtí seo fuair sin céad cúlín den cléthe treis leanómad ach ó chuine le tá ceithre cúlín as a chéile aimsethe ag Laochra Loch Lí. Ó sin ó conmhaí. Pass áling isteach an son tí Ono Quilling Oberle déanamh passach tí Crore Downs ceann son ag tarlingtach ag a deire ar clé agus an chéad seans cailteann sa tránóna ag na Gaeil óga. Kickamach le teach ag Josh McQuitter. Tá sé tegus mar bhaint go maithanta tránóna bhí seos chun 5 Celsius agus méid teachtaach níos túisce ní bhadó hinatá sé treis amach agus deisiríist an son ag Laochra Loch Lí tá sí tosna go maith tána tosa sin contóirteach ag an pass gan a bheith únta beidir na brose amach ar an tarna iarach ní dhéananig clúdach maith ar neis an son ag na Gaeil óga agus deis é sin na glanna amach fada le sin ó conmhaí.
Fantastic and somebody Colin McGarrett, Spawn come back, Tusen Himmerha, Gaeltachta, Chaston Son Jikrahuro Keenan, Laura Grauna, Bert Inakalesh, Shakan Son Gaterti, Colin McGarrett, Leshigatok, Eric Garion, Dulishtak, Tashta, Leg Turling, Higatera Haran Chasnon, on Turna Kulina Gashud, in Fuinta one again. Agus, well, score via Tastal and Kate Count, Lebegna, Den Omad, in the Gaeloga, agus an Tarna Count, Egg, Colin McGarrett. Double score in a Karen Agado. Den Omad Gaeltachta. There's Josh McQuitter reached. Josh will go now, D. An Cone Brista ag Josh agus an Cora Taka Gwyl Cawnuig Tastal agus well Dyna sé gyda gymyn Chéad Cicamach Gael Tá sé sin bwyd ag Laochra Loch Dyna ddil siach le Cone Fé Iehnas Dyn Chéad Cicamach Gael Oberfad Jainton Son ag Sean o Hachan agus Siach an Son ag Adura gyda Conor McGuckin for sé Coolín Manís Túsca Desir Cawn Ela Ton Tarna Cawn Aga Score Mahel ag a siúd agus na tosa níos fearga cinnte ag Laochra Loch Lee gyda seo. Kick him reach the tactic Seamus McGill Cara. Dave so round and shots shot the Stackerty Lena kicking him Hain agus a reach Butch on son egg Laochra Loch smack the galling on son egg Thomas Toland a reach Cludic Ma in Selina Lawn Cool agus Deshig na Gaeloga tacht Uravanella Cousin son Conor Crowther Character style watching Lawn Cooley Shin Jimmy O'Cahan pass agus Oberle Dana van Son Gono Quilling Denning agus tá sé her an Tarnier an son Shocks a Cunha smacht ag Jack O'Hartnada her Nashin son G Ono Quilling agus glúisiid níos fear Curly Gaeil and Trosag na Gaeloga a Cínton san Anna host ag Laochra Loch Lee Gadisha Deshinish leis Gitóg an counts on a Dulishtak a cake a Terravy and Carton son ag an Coolbar lígse the Ira Connor Downs dul yesh agus her four-wheel and Tarna Cawn an her stray Fannin and score Murphy Cuigan Agado agus does no maid Gaeltachta Catan so Slú das ball Shakan so don Chéad Clé Cuinig meg na bhana litre mór agus an Chahra Rua attack níos déine anocht agus sin na Malia car fé na tilhailse ag na bútóirí de chud an cléthe seo leis na bútóirí sin Sean O'Namaric Harnashan so I Ráth Chairn ag a cúig a clog máise ag sus an all a Harrington kick taimhlína sin a dul evolver na Gaeloga. Quaivon on Waylon. This is on these far one of Gaeloga. Shock van le Colin McGarrett sin en far contour to príomh nescr na fór na Gadisha Sean O'Na bín contour leis go héin or bhín seilehaige. Leis imar hóir sam reis a tríler an chéad dá faointan son hána sé sin tiúis na broige agus ag a dúir tá muoín an son ag Josh McQuitter tacht amach agus is sin ag glánach go fád le tíornán mach sícis Laochra Loch Lee teach a ríist. Na pasna tóiste go maith. Hís fuan an son Sean O'Hachan a dul a rúthar an Teotá ó Bharcháil fácan ag Bert an duine le teachtan son can stop an Niall Stenson ní airín leis agus seileh gcónaí ach tá céimena sam reis tócan son ag a deire ag Sean O'Hachan beag díma airmach raibh fad go leor taisteala agus bronta na seileh sin Harnash ag na Gaeloga. Leis níos mó seileh ag na Gaeloga le cúpla nómada nús ach ar clár na scóir Cuigan ag a dó a gcónaí ansá. Leis an ceann ag Oisin ó Convoy Brúteach agus Bert ag Irigé stop a howlin son. Chuck sé Nasty mach an bhí níos spás os go beidir bhfuil tean sa an céad coolan can san Ibrahistach. Ó ar clé agus ar fóríl becheart go mbeoh dénta níos fear an son in áíre. Díma ar an tríú ceann ar stray agus an scór mar a bhí le cúlglán atra Cuigan ag a dó. Cara uair clig catte ag Laochra Loch Lee brasásta.
Term se Tránóna bread tehansá I Ráth Chairn. Glas na míbal tan far glas go má obair bhór déint ansá agus ar an gúig farcatá an Comórtas gacrad réig agus love an ordig an réid torcha can kick séir go deire the Laochra Loch lí agus deis an faris mar sin na hína amach ríist. Illing Gaeil go má. Ilir agus pogí an sá an Tránóna ar aus an down ó haibh canílacha agus leún of déis an mar bheith an deir seachtainna aimsir Chairn go mór le haon Comórtas Peile. Leis Illing Gaeil go má ag Laochra Loch lí deis ceiricúlína chur atar an count an tror histeach ag Seán ó Hachan agus ag a deir tá sé smachtathe ar an tarna iarite ag Diarmaid Mac Philip tá an tarna cúlína go siúd tá sin ag obair go má mar iarna steig ceiricúlína na seatra. Tarna cúlína an son ag Diarmaid Mac Philip. Seamus Míchéal ceara ríist mar sé caite go más an méid chéad leistigh. Dacrtaí aá lena gicin amach hain agus a ríist an count sa Gaelta. First impression son, Shachung a ríist Diarmaid Mac Philip and Cúlín Dernach aimse go siúd and count cur síos a tart fe Cúlín eile and count on chor áfach ar clay agus ar fóríl agus deis má Gaeltan son. Chéad count ar strain Laochra Loch lí. Ríist cintan son tá neart in san bhór an ábalta cicin amach na Gaeil óga a bhócant níos fosta agus beidir go ghuinódís ar ahrú éigen tíanamh chun dul an leicla sin an sa Tránóna. Gile ceara ríist. Sé an aige dó. Agus ríist an count an mithir strécha. Seilbh san ag Tomás Toland. Dacrtaí é a bhogan son agus obair dénta ag Jack McCuistan an son is sin a chuid ar náis agus deis inis immerthirí Rauner yes, Rauner Clay an son ag na Gaeil óga. Mac fada le Niall McDiarmid Seán bhFear. Ceann íseal ibrithe tríd ach ní ceann úntacha sin. Agus ag deir a smacht go háling ag Christóir de Brún agus Laochra Loch lí ag féchan compórda go má futfad na parcan sa. Am go leor le dul ag beis siad breá sásta a bheith an tosaigh le ceiricúlín. Chuirsteach an son ar dúilteach má chaágáin ach ag deir an fel bogach an tosaigh agus réiteach scuile leis mar Paddy Tierney. Láinge Harrick fé rá feint an sa sin Cheis beidir bhfuil duine ag golabhúnis chuige Cathal Ó Ceallaigh mar séisteach písí eile. Tún taobh sa tá tíornán mac siach ag fanach beidir bhfuil deise go siúd níl mar sin pás trasna. Idir rá chóirle tá siad seilbh an son ag Tomás Toland ach ag deir bhí siad ar rá chóirle agus well count an mithir stré gá cheanna sa chéile inis Gaeilta ag Laochra Loch lí 8 go le caite. Is go mór an deis an scorála in san crudeile ag na Gaeil óga anna chut inimmert in san tríon Lord an fartá gortúinis agus beag ahrú sealadach sé ifar 8 chuimháin ó Míchéal a chaigh an farcha gágant agus fuilir a chaim cín an son agus ní mór duine ag an teile chuiristeach híban ag an second cé thiucha gisteach agus mailbheag an son an tarthú sin na dhéanamh ach leannig an imirt. Stólam gurbe ifar a fithe cahar sinna John Prendergast dar nó círíoch thiucha gisteach ag na Gaeil óga tan cicamach son ag deir ag na Gaeil óga ar chuma éigent agus deis ag Prendergast díreach Stigur Park ibre tríd an son go bhfuil le Jack McCuistan. Is go leor round an son ag na Gaeil óga. Grúr ó Cianán pas gargadí Jack McCuistan can guard us a chéile. John Prendergast in issue. Brú chun tosaigh ar bhrúg sé seagadáin. Céim san reisin son idir an réid tóir agus bhí sé ag brú chuma agus cílíonn sé sin an kick séir le teacht ag Laochra Loch lí. Cóir leisin son curtha ar chuimháin
ó Míchéal tá sé go breat an fuile methe agus tucha sé ar náis isteach ar barca mar hanis ar bheith an chéad frise eile an réiteoir Seán na fear clan na Gaeil sin na Bernardini. Laochra Loch Réamhbhabta bhFear eile. Ní léon scór ag na Gaeil is le 10 nómad is tamil fada sin. Catú dul ar náis go dtí an 10 nómad agus Colm McGarrett le cúlín dómh an tarna cúlín agus siúd agus 10 eile inis ag Laochra Loch Líga Seán Ó Hachan. Anna scór fada go bhar lár parca gá faointe aige. Sor kickan son aige. Agus I gafanis 8 ag dócan tosig. An chéad scór gá faointe I Comórtas Peile na Gaeltachta 25. Agus an fear lár parca ag aimsú. Is Loch Banistríocht Laochra Loch Lí brásás de híos fum. Nómad agus 24. Mis rud ag an tastáil ó na Gaeil óga. Seileamh in san taobh hawl ag Conor Downs. Gaeltachta. Tá cumas tréachtar ag bhfuil fad go leor le dul in san clethe, but ag bhfuil deis inis scóir ag tastáil go dóta bhfuil céimenas mar sin réiteoir ag ligean dómh agus an ceann nada has a líontán. Cúil aimse ag na Gaeil óga I gcuine rucht na himar an son. Agus bhil tá siad go maithar náis in san clethe an son. Scuileann réiteoir leis an imirt. Agus ag deire nada has a líontán tá chéad cúil feicithe. Agus bhil tá siad go maithar náis in san imirt an son I brab na súl. Bhí bearna sé chuúlín atrid sin ar náis trí inis agus an kick amach bút a ríist. Agus se chuúil na Gaeil óga bhFear eile san gur béon lán tosaí a dhéimse gon cúil sin é Jack Ó Hartnéide. Agus bhil spreigigh sé sin iad go cinnt Ó Hartnéide tras na ríist agus obair le déanamh an son. Bheith sé gur ag scóir eile dhéalach ó tapig. Laochra Loch Líga inis. Héana dógan 8 cúlín. 3 cúlín atar an sá. Ar fág Ráth Chairn agus cúla hasta go dóit an son ó na Gaeil óga. Nis an cléthe teacht níos déine den dáhéamh an sá. Ní léon chalís an son a dúr an réiteoir. Agus bhil an gcuichs na seolta inis ag na Gaeil óga an cúil sin tréis siad a spreagach an fel tucha ró éasc an son agus ag deire. Deis bhFear eile ag Laochra Loch Líga. Leis an ceann san léit go maithstiga tá chalís feice ag an réiteoir. Agus deis ar scóir tris an cúil sin ag chéile. Cinnte go meiste gírig chéad cúlína a chaimsú an son. Tris tús bachar le cuasaí. Is bailbheadh an son agus an dáibh cabhaisteach na muid éilis go tá sé te go maithant sa tránóna agus cinse an son 2 nó 3 nó 4 fud éilis go dul isteach. Cíc séir le bheith tócan son ag Diarmaid Mac Philip tá rá ceann go dtí se aimseige ó nimmer tá ceann inis aimseige agus tá dá faointe aige ón cíc séir. Tá se ceir chulín atar a ríist. Cúig go dain. Héana dóla 10. Scór maith son ag Diarmaid Mac Philip. Má se an cúil sin cealathe gabh leis ag Laochra Loch Líga leis an dáfuointe sin. Ba siad brásás leis an Gaeiltachta inis. Contúirt nuair bhíonn na Gaeil óga ar an úntí tá spás a sig sa lár an son ag ónó cuiling a fictar na rana trí leis a cúlín a héad blockál máidéint an son ach tá an fel th náis ag na Gaeil óga beag an tarna sean thart fé scór reintim thuirí cléic na Peile ag go dtíir ibre tríd go dtí ónó cuiling a ríist tá gansa ráist go leor ósa córa cíir géis stoppa ar náis an dtí cruthúró cíán amach an son go dtí Colm McGarrett gá cúlín go dtí se an Gaeltachta tá sé sin ar clé an carracin ar fóríl
ach sár bhrú an son ó Laochra Loch Lí agus an bhear na mar bhí cúlí natra gcónaí. Is an áit hain siadach Shalaf ag dura ag Laochra Loch Lí agus tint go maith Cathal Ó Ceallaigh. Especially gur cúpla scór eile a bháilt agus tús maith chur leis an Gaeil agus críoch maith chur leis. Ceannasaíocht in óirí ón tús cé gur Gaeil ar an cúil sin han siad ar náis go maith agus contúirt go héanú ar bhíonn siad dul chun tosaí inis tá sé glór cúil dá go héine seachtaín lán tosaí sár cúil ag dura ag PJ O'Prey Arachar agus well a brab na súil 8 gúlí natra hain de a gcuine héine dóan lán tosaí PJ O'Prey an son le cúlúntaach haring sé ag an son agus well ba siad brá sásta leis an Forest Bar sin agus an chéad le ag tanna chun deirg an sa. Leis an cicamach ríist ag Séamus Míchéal cara. Loch Laochra Lí brá sásta leis a Gaeil a chuiristeach an ceann san a dul ó chuine go duine na Gaeil óga chun tosaí go dtíir gúlinn cruúig fit an son agus ag dtíir réiteórá gur kick séir a bheith na Gaeil óga chun ag Laochra náis tóchan spot a Míchéal táfach agus ag dtíir caiisi dul ar náis agus é thógant ríist. Réiteóra cinnte bhfuil sé tócha díra chun spot a ceart an sa. Leis tá cinnte bhfuil sé glór scóir nó go bhfuile sul méid an chéad lethe stig 8 gúlí natra fuair an láidir go máfid ar súil déanamh níos fearr go cinnte ach am golóir le dul an ceann son well lámh chur an ard an son go snasta ag dúilteach mach crábhagáin agus cílíonn sé sin go bhfuil seileamh thar náis an son out bháin eile. Laochra Loch Lí attacked ar bháin eile. Cúil cinúnach sin chur móthir ag Jack O'Hart néide agus díag ar níomháfach Laochra Loch Lí ag socrú isteach anna gáfuointe ó chic séir ag Diarmuid Mac Philip agus PJ O'Prey an son leis an gúil sin agus an mark an tosaí istigh léite ag O'Prey tá sé contúirteach deachreachtaí é smachú istigh agus deis scórála eile níos ag Laochra Loch Lí. Leis gáinóid fácathe san chéad le ag nóban na ggóla chuirla sin í don go bhfuil bhanán antá ar Ráth Chairn can san ibrithe tríd agus ag deir tá siad sásta a bheith fáinneach agus ag deir críochna ag tíornán mac sícis. Laochra Loch Lí inis ag fécinn go agus tá seo héna héinteag chuna héna dó. Leis le banistíocht na Gaeil óga rán san níos caiisih an chéad scóir le aimsú Tros agus astrafan le Tráchtaire Nations an cléthe seo. Leis an cicamach a dtíon taobhthebhla go ríist deachreachtaí dulchan ceann sin dhéanamh go mar agus anna bhrú ag Laochra Loch Lí sin cheist a me siad ábalta lús nimar a chamad thar an cléir fad bhí gá cléthe díanacha an deir seachtain se chaite ach go dtí seo tá cumann na haclíocht artha funnamh glóracha agus iad 9 gúlín chun na maithas an ar Fork Ráth Chairn. Leis tacht báháin eile tre Paddy Tierney chá chúlín maithimseige in san chéad le sleanna seatín fear contúirteach eile Seán Ó Hachan agus deis agus siúd. Brásás de ríist dul saolagus an áil agus tíornán mac sícis leis an cúlín deirnach fiochantar na rána brásás an achúrsáil sin na dhéanamh agus ag deir seachtaí Diarmuid Mac Philip ceir chúlín agus siúd sa chéad le agus ríist go leor imirthireigh tá spáint an fellistigh. San nómar deirnach do gnáim sa chéad le tá sé teachta amach an son go bhfuil le Christóir de Brún aber cosanta le déanamh inis ag na Gaeil óga Laochra Loch Lí le seileamh gcónaí sleanna tríd an fear contúirteach an lán tasí blochaáil má déanta
agus ag Darren Lawn Cooley Jimmy Keane able to tacht amach a pass gan of úntaach agus praba ag Darren over Diarmuid Mac Philip tar sé fé score can count on clay ní lena can triú count on her straight agus score mar bhí agus trucan nó Madeira cata héna héinte le héna dó agus caig Laochra Loch ahrúíanamh tá sin ó conmhaí nó níos sin ó conmhaí ach tá cahalló calig tucha tréachta tá adóg lahame sétan son ag an réadtóir ní riberseach beidir 10 second os count an trucha ach ag an mrise ansa I Ráth Chairn glas na mí ag an géad clethe Comórtas Peile na Gaeltachta 25 si don ian ó iarthar bhéal firsta Laochra Loch atá an tosig túsmach a siúd na gúlí natrag an mrise héna héndig ag Laochra Loch héna dóg na Gaeil óga fannig ling búg feintín chéad lethe tacht agus action ile an tarna le gan bhail. Fui Hanson Ibra Trida Gurke Karshakti Colin McGarrett Smachteg McGarrett tá dean son le Pirat agus tá sé sin Haran Shasnan score Mahanson you're doing a shachung a reached Laochra Loch William Kalish Neil turn rator squealing ship buntosh to Paddy Tierney Don counts on sure Hishtach Tierney score Mahagat all look who take Seamus McGilla Cara that's just Torbader Cownell and son Garishak Diarmuid Mac Philip but it was Asher Cooling at Dara Curlena Corin Haran Shasnan a cool bar Lash Hanson son Conor McGuckin Queen of her Tartfred Coolina hey and Tasha Shin Tosh to Gama agus Coolina one again agus commissions Laochra Loch Chacht the Reach agus Bruin son Gaeil to Paddy Tierney Smacht agus Shoot agus Desher Coolina agus Tasha Shin Shore Haran Shasna Lesh Shachan get dirty Colin McGarrett Lesh Gitok Eric Garriona Dullishtak ag Tashta leg Turling ag Dara Haran Shasna an Tanachar Atran counts on Shore Hishtach ag Sean O'Hachan agus ag Dara tá sé smachtathe an tarna iireach ag Diarmuid Mac Philip an tarna Coolina Deisile inis ag Laochra Loch agus Sean O'Hachan an a score fada go bhar Lár Park a gáfuinte aige Sáid go leor le Dullin san clethe but ag bhfuil deis inis scoring tastal go dóta bhfuil céimnas immersion réiteoir ag ligan dómh agus an counts on nada has a líontán cool aimse Perle sin ní dom go bhfuil éon fanán antá I Ráth Chairn Hanson Ibra Tríd agus ag Derrita siad sásta a bheith fáinach agus ag Derrita Creek ag Tiernan Mac Sícis
Hawkies! Come on, Hawks. All two, Hawkies. Your voice recording. Tommy She's the cleansing aham clap. Oh, mate, they'll squeeze one on her. Come on, you. How are you, Jim? Hey, Brian! Hey, Brian! Well, tá gachar beag na colah ní minic chéan tú an dáhéh a Mothrabarg réig agus sin ag fannachtar an réiteoir agus sin mar tá trééis tarlú an tuanóna tá dáhéh fiachfar chun dul thnáis ag imirt Peile ansá I Ráth Chairn ag an rise héna héint ag léchar Loch lí cúlagus gá chúlín ag na Gaelóga agus Ferrispar né gúlín ag an rise bhí léchar Loch lí hís fumse agus Loch banistíocht de brasásta dúirt in lumgur béon fel a bear tá imirthem líanacha agus an son a Dave eile bhfuil bhí leúrig agus iad na mochas na Madrí tucha pas na Gaelóga ag an manistíocht agus an réiteoir is tógan nóta a rudéigent ag cinú agus a fannachadí go méid na muirige héin thnáis bhí blogam tébéidir chuig an mission fel cat in orda leabhar cligar leid le féiscint céimh a dul raig go dtíon chéadmhát eile agus go dtí na cluí carú canis clé go dainmh ag arsúil an soiríos tránóna Mórach ag a cúig a clog agus na bútóiríonn sa tránóna le bútóiríonn chléidir néomhana litir mór agus an cheathrú rua. Nes léchar Loch lí teacht báháin eile tá fuinna bhaint an íléon ceist féidir sin na chamáil go deireadh sin íon ceist fuór an sa tránóna. Nes an ceann san ag go deireadh Garden lína agus bhábhar na Gaelóga bheith go deireadh an bretá Howland son. San grín ag tosnú dul féin sa ach bhí sin arachnóna áling ar fad fós te go maithan sa I Ráth Chairn agus slua das bailthisteach den chéad cluicheann sa tránóna. Nes na Gaelóga gur cluiche dhéanamh sin agus cúpla scóir luach a gáilt. Níos fear an son. Pass agus obair le déanamh leis an gceann átha son agus an lína chun é sin na bhócant cic taobh lína le teacht ag léchar Loch lí. An réiteoir tránóna sin fear clan na Gaeil Bernard Heaney. Cuirsaí go maith féin na smachtan sa agus clé tharbh a spórtúil go dtí seo agus gaiineann sa in daúmar ag gur tanmh bhaintas an deir seachtainna agus na slúitós chun betar 5 míle duine le tríal ar Ráth Chairn agus ar na counter mágúirt ar an deir seachtainna caiincíise sa. Nes léchar Loch lí ar ansaí an ceann san sleáin trí go dtí crúir me gachan gá chúlín maithe a siút chéad le nes deis I Tomás Toland. Fécinn ar na rana cai sé dul na míl tóga teachta machchan son agus ag go deireadh ar naistú Toland. Nes beag léchar Loch lí brasásta an fella chamád dul saolagus an áil go dtí bhfuil deis tart fé scór ó go clist an son leis an pass áirithe seo agus ag go deireadh sleánach an talúna tá Seán ó Hachan agus deis ag na Gaelóga teachta ríist tre Conor Ó Cianáin. Thnáis a hen se siútí anti-machan rí. Ach lámh agus doran chuirla sin agus spread bhfuil deis ag léchar Loch lí sin a go thnáis obair fatíon san sonnig PJ O'Pré for sé cúlma rivan brise agus ag go deireadh tá Cicséir gnóhan son choristeach a deireadh réiteoir agus cílíonn se sin inis go méid Cicséir ag léchar Loch lí agus an chéad deis ar scóir sa tarna le. Nes an fearthógaigh na Seán Ó Hachan mar sé ceann maithó bhfuil ráfuinte go dainmh bhí gceist chéad le. Ceann san leis a gitóg agus deis degúlín a chur idir na fórnan sa. Tógann tá chuidáma. An citóg ránathe agus tá citóg crainn go maithan son. Aon fuinte bhána cílíonn se go bhfuil degúlín inis. Agus tácht dómh an chéad scór a chaimsú in san tarna le.
Spórt go maith na Gaeil Scórt go téine tastáil inis an ceann ibre seachtain lína lán tosig ach róád agus ag deire cúlbára breásás a linganta sin dollar streik cúi cein de sean in inis caiilte ach rí sin an difriidir na fór na sellh cá ach na pasna durnach agus úsáid na sellh gan bh únt go siigh na tosa agus ceann éascéile me streá. Leis Josh McCutter leis go amach tá Laochra Loch a teachtaín Comórtas Peile ó 2007 híidir go héin Comórtas Peile chuidir go fada le créimh na bliana 2011 ach an lámh an uachtar an tránóna sin ag néamh muire íochttar na Rossan se chun a rístíd. Ní raidir agsúla a spátas comachchan sa tránóna agus scoilúir gorta agus imimeóirí an asna bha go dtí seo is siad atá níos fearr ó hachan na ríist. Smachta go deasaige leis a gitóg ag ceirce lú tá ceann san treoir isteach agus tá sé ige Sár cúlín an sonnig a bharlár parca seán ó hachan chéad dá scóir sa tarna le ag Laochra Loch agus ag ó hachan agus éon chúlín tígan is atre. Héna 30 le héna 2. Canson Harlína agus ag deire bhábhar na Gaeil bhegus dólam tócha go mar an son. Ag tríd go cruúró cíanán. Scóir tastal go dóid óna Gaeil an lán tasí takeach sinné Jack O'Hartnéide. Seo níos fearr deisinis ag Jack McCuistela ag féic an son an cosint ag Laochra Loch arás an dam agus oberhá dénta ag cruúr McGuckan glant agus spásanis ag Laochra Loch tá fuinavanta. Ag immert Peile an bhealtach oscailte agus deisiste an son ag Paddy Tierney. Cliste, beidir bhfuil deis, tá sé takead de lámh an cúlbára agus cicúvéidir agus stathe go cliste an son istigh ag Tierney an cicúvéidir agus stathe mealta ó Séamus Míchéal cheara agus deis scórála eile ag na Gaeil tá siad nó ag Laochra Loch cearta marrá sé nómad caite sa tarna le gá chúlín aimseach agus sé Diarmaid Mac Philip thóg ag ceithre chúlín sa chéad lethaige. Be sé gur an ceann san a seoirú más féidir thar an trasná na ríist. Búilte go maith agus ag deire tóiste agus tóiste go maith an son ag Diarmaid Mac Philip bhfuil ní féidir le aonra bunos ceanna dhéanamh an sa tránóna Laochra Loch inúachtar fud fad na parca. Leis an áirte hain siad agus Laochra Loch gur sin na gáil ní éiríonn Loch agus níos na Gaeil scóir ag tastáil go dóite. Ní léon scóir sa tarna le go fód, beidir bhfuil deisinis ag Jack O'Hartnéide a cíún san an brú atá teachtú go héin ceann do imimeóirí Laochra Loch Parnashin son Timach Diarmaid dul gine go duine seo níos fearr beidir bhfuil deis scórála ag na Gaeil amach cho fada le cruúró cíanán féhrú atá sé cabhraigh tastáil ó cíanán fósadál ag ríis ní leige tá spáint chun cabhra harta agus díhalahú má dénta fé ar an son ag Tomás Toland ach an réiteach scuile leis sin mar go ar náis ag na Gaeil go Ira Garrión ag tacht an son ó Caomháin ó Míchéal agus smachta leistigh Ní gribh sé mithe beidir bhfuil deis an sábháilúnta ag Josh McCutter sig sa cúil níl an contúir glanta na Gaeil agus cúil ag tastáil be si tásta má hén se seo Harann seasnán tá sé mithe Harann seasnán agus sé colm a gceart le na thríú cúlín ach bhí deis an son ar cúil ach sábháil má ag Josh McCutter. Héna ceart ag héna trí agus ní lech Bert ar chlár na scóir ag na Gaeil ag dímá ortha sin Etlán beag ósar gaan bhfuil tá rarcan a bhachar an bar pellan sa Ráth Chairn agus well an imirte gleanúnta raig an ceann go ar náis nasta Conor Crowther féhrú aber bha dénta stig ag glán tasí Laochra Loch PJ ó Pré ach ag deire an réiteórá gur kick amach ag na Gaeil agus tóca go mar amachtaí Jimmy O'Cahan. Jimmy O'Cahan a ríiste tacht. Seach go fada le Jack O'Hartnéide smachta ar na glúnan son. Seach go fada le Conor Downs
Oscailtí agus beidir goil deisinis ag na Gaeil ógan ceann son seasan agus seantar cúil agus ag idir a blocáilta bhí deis glór an son ag ónó cuiling ach tá na cosantóirí ag seasamh an óid is stig de Laochra Loch Lí cúil eile sábháilte na Gaeil óga teachta ríist. Os sin na conmhaí Trasan an cúil ach léit agus snasta sig ag na cosantóirí agus Tomás Tolan réig le dul rúthar báutháin eile. Má cofada le Lár Parca. Beg Laochra Loch Lí bra sás leis an scóir agus tá. Se héna cehardig agus siúd cúil agus trí chúlín agus nainóma díra caite insantarna le éon chúlín deag atra. Bhí né gúlín atra gan rise, má se dinta níos fearfiú ag Laochra Loch Lí insantarna le. Passan is amachtín taobhsá. Fuineh specha éigeant ag tastáil ó na Gaeil óga. Seachúin is Conor Crowther, féhrú, fad na talún, tucha se ar náis chuige, ach tín clíháin, seilah bút an sanna choríis cintún brú ó Laochra Loch Lí. Andy Machenrí, seachtí Jack McCostela, an taobh hail rán agus obair le déanamh an sanna Colm McGarald, agus ag idir a thar an lína agus cic sleasa le teacht ag Laochra Loch Lí. Sin ceann Ibrahimacadí Diarmaid Mac Philip Clé Maithmar agus siúd an sa tránóna. A cíonn tú aclaíocht agus fuineh úntach an san bhórin ón ceathrún Gaeltachta in iarthar féil feiriste. Is deis an trosaigh Seán Ó Hachan an ceann son Haran trasnán an ceathrú cúlín agus siúd. An cúigú ceann godain agus Weil gotí seo forlámhas omláin ag Laochra Loch Lí. Dos éon cúlín atra. Ahrú Jentinson agus Kevin Devine an Tráchtaire ar an Laochra Loch Lí a fágan na park an son iver dó sin é brín ó chaile chóirta acuid dénta tá panéil anna bheag ar fatar fad an so ag Laochra Loch Lí ní lech tá cúgur ag tosnú agus cethar I meascan na bharróna tá beirteach isteach hena féin agus má se panéile tá teann agus beag go má go leor gortacha ach iad siúd a bhí ag immer tá a gcuid tucha an sá tránóna agus well agus stad seo cumann amach ar dos éon cúlín atra ach féin ómad fóstal dal Beidir go nena cúpla cúl na Gaeil óga tharint ar náiseach ní dhéananig líoirtaí mar sin an ceann son imar stré ag Laochra Loch Lí ar náiseach Andy Machenrí agus na Gaeil óga. Nis cruúró cíanán. Tá sé féhrú an son agus ag idir choristeach ar a dern réitor. Cic séir le teacht ag na Gaeil óga. Arís na budéalacha isce á gaithfeteach fudfad na park an son. Tá sé marmhanta teag go má fós. Ag an géad clethe ag Comórtas Peile na Gaeltachta fiche cúg an chéadúirt an Comórtas Peile bheith ar náis Ráth Chairn ó 1993 an ceann son Ibrahim Staach agus ar fóríl an son ag Colm McGarald dímá ar séchain de seans na Gaeltach na Gaeil óga ar Ráchnóna nach bhfuil éon rud atá ag airtómh. Leis an cic amach arís le teacht ag Josh McQuitter. Be sé brasásta nach bhfuil mar an Gaelta in san tarna le agus nílach éon cúlín na bháin aimse go dain ag na Gaeil óga é sinna teacht ó Colm McGarald trí cúlín agus siúdach seachún a rístíd. Scóir ag tastáil go dóid an lán tosaí sinna Jack O'Hartnéide, pas lasmá, deisir scóir an ceann son chorthisteach agus tá sé sin níos fearr ó Hartnéide crothaig. Bug sin pas lasmá agus ag idir críoch má Haran trasná na hiilide sin ag tastáil an cosantóir teach an toscan son sin é Niall Stenson ag aimsiú. Éon cúlín teag mar araspár. Leis má chuite ríis le cá cic amach maras a chéile
A rís sár goháil an son ag Jack McCushla. Peter gohfuil na Gaelóga ag teach díogar nígaisteach san action sa tarn le. Grúró cían an son fad na talún. Mar bhí mé rábhí gáclaithe díon ag léchar Loch Líon teachtain Chicago agus jog tuirse teachtar ar bail. Líra Gaeil ag Turlingt, contúirt leis a gan son ag Turlingt agus ag dar léite go maithan son ag léchar Loch Líon agus deis teach go siúd báutháin eile. Gard an lína, an fear agus an fel imethe thar an lína agus é sin a bhábhar an Gaelóga. Nes an troircha gafisteach an Daimhlína ón dáhéhann sa. Scórnig tastáil ón na Gaelóga an cean san ibrithir tríd. Agus go cinnte le cúpla nódig tá spáin níos fearr níl scórna teach cailís gan cheist an son ar Jack Ó Hartnéide díreach scór an cúil agus beidh kick séir éasca go maith dhearfa le teacht ag na Gaelóga. Ó Hartnéide féin na hógaigh. Fear mór téagrathe contúirteach na rainse seilemh. Deis ar scór agus an ceann son tóiste. Tóiste go maith aige. Agus bhfuil sin ceanna sa chéile ag na Gaelóga. Cara uair clé caite agus an méid céine ar leid le dul. Degúlín atrans ar farc Ráth Chairn. Josh McQuitter gan óthg go mála cúpla nómad an nús le céiceann amach. Agus inis cinn tú deacrataí léchar Loch Líon a gichan amach héana bhúcant agus na Gaelóga treis spreaga agus misneach agus fuine bhégan a gaimsú Ó Hartnéide inis it spáin go an ceann san ibristeach ag an lántasí an ceann san ag casa agus ar dheis féar an seachtú ceann tá mithir stréan sannacha. Ach, bhfuil cúpla nómad an nús ag tá spáin níos fearr go cinnte. Ceann san na mithir ar fórí le go deire. Nes tá an fellile me an trosa agus ceann eile cléiteisteach a teacht ó na léchar Loch Líon go deire. Nes Josh McQuitter ríist sé nó dí catas tarna le. Degúlín atra, bhí naigúlín atra gan rise, má se níl teachtain ar déanta ag na Gaelóga go dtí seo ar éon chuma agus an ceann sa sciubathe den talamh ar an réiteoir díreach ó scór Bernardini agus seilemh agus deis éas go ríiste ag léchar Loch Líon. Geród Míchéal féimhrú an son agus carraigh tastáil agus ag deir níléon chaabhar treoir os na Gaelóga agus deis go siú teachtain isis. Tá speachfuid a chuil cúpla nómad an nús ní léon ceist fé Ó Hartnéide inis tá spáin go beidir bhfuil deis ar cúil Ó Hartnéide tá ceann san ibritheisteach Chairn Trasnán. Jack Ó Hartnéide le cúlín má agus sin trí cúlín ceanna sa chéile ag na Gaelóga. Beidir nach bhfuil arás rite go fóil naigúlín atra héna cúteag le héna sé. Héna cúteag le héna sé agus scór maithan son. Ríist an ceann san búte Conor Downs. Rihan ráis le cúg nómad inis ag na Gaelóga. Léchar Loch Líon tuirsú. Am golóir fósil dul sa clethe. Cuinnig Mohammed Cormac a deire go méid an breise agus cican ag tastáil caithig. Tuirla bheith going an sa teach núna sa bhéidir scúil na bútóirí. Ag immer trónó na marc sa clethe ceathrú canis. Casa siad leis an gathhrú rua agus néomhanna. Tá siad san an archa chéile nach an ceann son go bocht ar dheis agus 8 geangan is cailte. Tar nó anna chutína rá go bhfuil an cheathrú rua mar rán an úidir do Comórtas Sóisir na bliana seo thugad ar lócréimh na glob níos túisce mbliana barc an crócaig. Ach, mar cíonn tú an son ar hagann siad Comórtas Peile le himmarthirí an asnamh agus tas agus ahra agus mar sin dhéadach éon rud tarlú agus an sotranóna beidir gan cuine tá spántas úntaach ag léchar Loch Líon agus dus é nómad fáchan sa ar farc Ráth Chairn a ríist an ceann sa búte ag na Gaelóga. Tá bhaidís cúil in éair bhaidís go maithar nasin san imirt. Cansa ibre trastan tá sé gimmert le muín agus misneach agus chur chuige a bhd níos fear agus
ag a deireadh tá sin nimime amach an siad imar san be cicúg féidir agus dahad. Feice go maihan san ag an mhair. Leis tá cúlbáir ag léite níos chun ceann an hógan sin é sémas Míchéal cara. Tar nó anna chud de lucht na cúlbáir sin an gnó agus an cuairm a bhíon ortha an lá inniuh agus well díl mór an deithna sa dhéanamh tócha go martha sin ag glóra cúil na Gaeil agus stig an ceann san ibristeach beidir bhfuil deis ach ag deire be siad sásta an cúlín a bheith agus tá sé cá immert cliste agus colm Gaeltachta an cehar cúlín agus siúd agus well sin ceithre cúlín as a chéile inis ag na Gaeil agus an bhear na harneistí 8 cúlín héna 15 héna 7 Ríist gacrad a dul a bhar na Gaeil a beidir nach bhfuil a rás rite tá bhaidis cúil bhaidis go mór haar nations an action beidir gúil sé teachtanis dul a ghuiine go duine tá seansa stigan san bhfuil chalís tá a deir an réitor imime le cearnóga be kick sé eile ag na Gaeil agus tréimh se for lábha se tá den ómant go le fósta dul agus mar a bhí mé rá cléthe díana ag Laochra Loch an tatan sicáte bhíidir ag immert ag lús úntaach sa chéad le ag tuirsú inis agus na scóranna fad ag na Gaeil ó hartnéide le ceann eile. Cúig ceann de scór na sa chéile ag na Gaeil den ómad glanda dul ar a leid. 7 cúlín mar áras pár atar, chunig raibh 12 cúlín atar cúg nómad a hen. An clogurrág bhfuil fé nómad glán caite. Leis an féidir lón cic amach sin na bhúcan tá sé cáig a deire. Bhí dechrtaí leis na cic amach féin le tamla nús ach tá sé sin smachta go maihan son ag PJ O'Prey for sé cúil mar rih an brise. Seach go fada le tíornád mac síocha sin is an cléthe ag fiamsú an ceansa cailte Browntanas sellh ar náisiid na Gaeil dechrtaí sin na cumad ach ag a deire chuiristeach a deir an réitor ar chuimháin ó Míchéal agus an cic séir ag na Gaeil agus an gcuichs na seolta ag fear bhátha clíanis. Leis tá den ómad ón scór deirnach ag Laochra Loch den ómad glán gan scór ag Laochra Loch agus tá cic séir eile le teachtanis na Gaeil be díma ortha bhí tréimh se más scórála ag tús an dair lethe le Seán Ó Hachan agus Diarmaid Mac Philip ach an scór deirnach a teach séis nómad agus dahad Seán Ó Hachan bhíidir 12 cúlín contosa go an sin a 5 scór as a chéile ag na Gaeil agus tá siad go maithneis san amíocht. Nis an féidir le Laochra Loch scór a gáil chuí de hocrú an son aber bhá déint ag PJ O'Prey ach tá carric tastal tá siad ag tuirsú Mactí Diarmaid Mac Philip. Nómad agus féice le caiitean sás tarna le in san chéad Comórtas Peile na Gaeltachta fé cúig Ráth Chairn glas na mí agus an farc agus go héiread glas snasta an tá teach núna agus obair bhór dinta leis an goiste agrathe chun gacrad a bheith farfa don ócáid an ceann san ibrahimach a ríist. Ní féidir le Laochra Loch dul a seach go scór a ghaimsú mar derm se tá si tucha tréachta ach sellh chumad an rud is táchtaí inis 8 nómad glán na dul. Níor bhéin am cútah gortas chéad le ach beidir cúpla second ach dín taobh sa ríist ach tá Diarmaid Mac Philip. Fear las mama chin sé sin tíornád mac sícis an pass amachtaí mac sícis ilín géir go Tá seach sa cúne tá sin gur an fel sin na cumad Seán Ó Hachan dint go mag ag gotí seo Seánóna leis a gitóg an ceann son ag taistil agus ag a deire ar thaobh na lámh a deise agus ar fóríl ní lánach an ceathrú ceall híl an bhan na stíochtíos fum gribh se sin thar an seasnád ní raibh mór an ann le bheith macánta ach ag a deire well, ní haíonn réitor a ainting riomh agus tá sé sin ar fóríl 7 nómad le dul. Héna cúide le héna 8 agus ríist róéisca ag na Gaeil Mar tín taobh sa cruthór cían an a ríist. Tá fuinmh nu a feite go le den ómad an nús. Tá bhaidis cúla éair bhaidis go maithneis. Me gartanis, garteach beidir bhfuil an cúla teachtanis. Trasna agus de sé go hartnéad agus tá an cúil sin taga
An Lán Tosí Jack O'Hart Néidir, Colm Gaeil to Croig, an Lán Tosí O'Hart Néidir Croig agus a Creeknig ag Dera, agus Cílín sé sin i Brabna sú lachfuil atran so, a Cerra Cúlín dó a hochtanis ag na Gaeil óga, héna cúig ag Laochra Loch agus payout á tú fécant an gléthe seo, well beg sé nómad go le, action a going gotí an Dera. Tá ag sú leis go cinnte Jack O'Hart Néidir, agus cúil mahan son tá Laochra Loch féhrú, sin héna cúig as a chéile ag na Gaeil óga. Agus iad a Tráchtaire ríist, brú an son an count son fóríl, dénta go maith an son ag an gus an tóir an tosí a chur dá bhfuile agus an count son mithir stré, na gain de seans na caiilte, an a dí le teachta seachan is ar na Gaeil óga. Agus cíimiid a gan second céhad teachta seach ifir a hochtíag, sin é Seán Mac Sibhne. Agus tugann siad go bhfuil siad glán in uachtar le ten nómad an nús na mar sin. Ach an clog ina gcuineann sa. Cúig nómad go le fáca, ríist, gach seileamh a dul a bhábhar na Gaeil óga. Ní mór an méid é cuinig an eiste go le Peile Cerra Cúlín. Isteach sa lár, feiceann fuineh an isteach á, Cueimhán ó Míchéal. Gachtain ag taspáint, tá Laochra Loch tucha tréachtain sa, tugann sé ar naisín fear lárpáirce, Cueimhán ó Míchéal an count son ag taistil, ó count contar de rim le Cerra óga agus tá cúil eile aimse ag na Gaeil óga. Ashairí Lazarus an sa ar Farcrát Cairn Críochnathe ag ón ó chuiling sin gáchúil agus cúig cúlín as i chéile agus a gredfán níl atra ach an bhearna is lú. 3-8 ag na Gaeil óga, héna cúig díag ag Laochra Loch agus nílach éon ar an amháin in san cléthe seo agus sin iad Laochra Loch nó sin iad na Gaeil óga be cearta marrá agus cúig nómad fácathe. Bhí mé rá go raibh Laochra Loch a tuirsú tá si tucha tréachta amach an son an bhearna is lú atra an count son thar go hainge agus Josh McQuitter sig sa cúil caiise iad a hochrú an isis. Níl cúlín aimse chu ón éanú nómad dígan san tarna lehan son agus ó chuine le tá dó a cúig as i chéile aimsethe ag maintar átha clia ag na Gaeil óga. Ach an féidir rud éigent, an féidir le Laochra Loch rud éigent íana bhanis chun cuasaí a hochrú dhéanthach éon rud éon sais scóranis an gnóchan iad a hochrú ceann an teachta bhróg cosantóir istigh agus choristeach ag Dera an kicks ar amach le teacht agus le teachta bhábhar na Gaeil óga sa. An táimid goach Cerra nómad fantan sa. Cuoinnig go méid an breise Mohammed Cormaig a Dera ní raibh an cuma ar a scéilín á rire ar feadh tréimh sí fada go mbeadh éon deisir sin ach tá na Gaeil óga tar éis Ashairí úntach a haspáint an táteach nóna. Brúan son bhfuil céimena, níl an réiteir ní bhaid tú éon chic sé rééisce agus státeach an cléthe. Seachú na Gaeil óga, tá fuineh ar fadacha. Má go fada leis an anadí, sin é Seán Mac Sibhne agus ag Dera an chic séirige siúd. Agus an obair chosantanis le déanamh ag Laochra Loch tá si tucha tréachta caite a móthar a barcan son agus ag Dera. Chor leis tastáil ag Seán Mac Sibhne ach be cic séir ag na Gaeil óga agus sin rud is táchtaí ar fad dómh siúd. Nes ag an tuile ag glóra agus blogad isce tastáil an son ach cic séir a bheith ann ag osisiú chun bhuí agus ag na Gaeil óga a chuoinnig níl éon scór ón éonú nómad díag sa tarna le ag Laochra Loch agus sa tréimh sin dó a cúig as a chéile aimse ag maintar na hard cathrach seachú na ríistíd. Deis ríist tá si tréis feabhsú ón díl deisir cúlín an cóscóir ag O'Hart Néidir agus tá sé na fórna ar cóscóir an tarna bhhabhta bhíidir chorm sa tarna nómad sa chéad le tá siad chorm in eis agus gá nómad go leile dul agus 3-9 go na héna cúideag agus beag duine a chreidicéis sin Jack O'Hart Néidir. Nes gach seileamh cótácht bhí dosén cúlín atra den nómad a seach sa tarna le dó sé as a chéile ag na Gaeil óga agus beagla feiscinis céimh ag a dul a seach na boutaí ceathrú canis tá gachrad a dul a bhábhar na Gaeil óga gá nómad go ná an fácathe. Ní mór an cútah gorta bheith gan, níor mór an sa chéad lean count an Comórtas leistigh
agus ag dura chuiristeach go míid leatha dura an réiteoir ag Tomás Toland an kick séir ag na Gaelóga gachar a dolig ina bhábhar agus tá seo fágus siad féar ag Niall Sensen Nis bhfuil bútóir in gnáim sinní in cheist Brú atach seachn Shelov, Tashernash, ag na Gaelóga, Dira Comad Halashik den Lína, Obervat Dint Extens in the dollar Ruher, Comad Halashik, Chuck Sharnash Quigga, O na Gaelóga, Favru on son, agus Laochra, luckily a Tráchtaire na Cossa Buinton son, the Christor, the Brun, agus Beg Kick Sarah Makaka, Nomad agus Caru, Jaw Magaderisi Hekla, Queenig, Griff Laochra, luckily, Dozain, Coolin, Contosig, A Nomadiga Shaks Tarnala, Atá Dor Shea Asikela, I'm Shake na Gaelóga. Agus níl éon scór le bit na fithe nómad inis ag Laochra luckily inis déananig scór bháin Ellen Canód Brahmantá chun an clés ó bhúchant agus tá se an chuma ar scéil go bhfuil na Gaelóga ag fiochan níos fear an council na chaimsú machtaí Andy Machenry inis tá fuinmh cá mis nach good ar nas ach le súla buinte fágus siad ag a deireadh tá chuiristeach an son Nis an clugarrág bhfuil 10 second fáca Queen ignorimar an réiteoir ach beidir 10 second os ceann an truchas i chéadla agus ní mórrán ahar ónad a tháinig isteach má sé dunig scóráin eile an go Braham Shen son dí halabhú maithan son osí nó chun bhuí a chur lábh isteach an son agus an fear céine teachtamach an réiteoir ag fear ar an úr ar sinné Brendan Heaney agus na fórna ar cóscóra tá si tucha tréachta secondí a dhéanam semach atá fácan son ar farc Ráth Chairn in san chéad cléthe Comórtas Peile na Gaeltachta fethe cuaig agus an imirte gleanúnta right beidh deisháin eile ag na Gaelógan agus sé Colm Garalt for sé curchúlín má seachtaí Conor ó Cianán Dachtaí sin na chamad fad na talún an son an réiteoir fear an úr tá tucha nóbad a stigan Ní fad eile bheith, beir go mbeid a dultaí ann breis an son tá réiteoir fósaigh fear ar an úrdóir agus stolam nach fad inis nach a séideigh sé agus go mbeidh ann breise le chur leis an cléthe marach go bheith go mbeidh scór déanaach ag na Gaelóga duine chun lécha dhéanamh dómh héin an Seánóna agus áithí cinúins na boutaí ceathrú ceannis tá siad a dul ó chuine go duine an pass sin ag go brú amach agus tá siad féhrú tá sé fósaá bhfuil aine taspáinte siad ar nasin son chufad le Andy Machenry duine bháin inis chun tart fégus áithí cinúins na boutaí le ceannis hí a róbháil agus sin an adóghearigh sétan ar Ráth Chairn Ashairí Lazarus ag na Gaelóga beag ann breise ag tastáil an na fórna seo scarúntá Míchéal tá sé críicne treis gná ann an trí cúl agus 9 cúlín ag na Gaelóga héna cúteig ag Laochra Loch fannig íling ann breise le teacht.
Sever Gaeil to her national Dí Park Ráth Chairn se big ambresha. It has style on Sochan the foreign shot a scarun Tony Míchéal treis creach drama tools héclehe the Comórtas na bliana shop. Cuinnig Grev Laochra luckily does say in Coolin can toss again on Madiga Shacks turn that Hena Coogig Lehane and Tree Ak Yaimshig na Gaeil do she Asti Kaelan son con the forna Hormu Agus Keelin Shishin Ek Tree and Egg on a Hena Coogig big Ambresha Ek Tastal and saw her fork Ráth Chairn Agus any more definitely in of Mar but kicking Ek Tastal Mohammed Fos Cormac Derrick Neil Silship Makalor and son Gadiga Mimi de Gimmerka Déna Kastaks and Ihak Nidumga Mimi Rogan O'Havshin Jet on Shannon a Foska Das Slew a Das Balishtak Agus well it's done go will momentum or fadanish lesh na Gaeil Dacrity in St Fihano Modernic Egg Laochra luckily ein score a Heimshoe Agus murdered vi mer on his huske. He took a Tráchtaire Trish Ráchla in a Shachten of Echo Agus Ganach Carrer mar on it and such an owner Chama Masha Neil and Peile agus Steinert Safanel Dean Hogenstach and Míchéal van son Egg Laochra luckily But she a couple of score Loch got it on can turn to nations and Cleggus didn't come on son Conor McGuckin team Tave Howell agus Denomad and Tave Still her national value own a quilling Eshin for and turn a cool day nach dove and son agus on a cool biahe Love Corstach and son gasnasta Egg Laochra luckily agus better will fun of a cutrish sus couple of and son Sean O'Hachen took a Tráchtaire ach fun of finish Tráchtaire Nash Diagarnig Fostadol Carrick Tastal and fell Kailte well better make a turn chance in the line to spond can pass her cash Tráchtaire Nash I get there agus Shinmartha Danes could he turn on Mach Shikish Ashnik vacant turn around on son agus Galore Shelavax I get there Dacrity Brisha Tree on son Cousin check those Míchéal down Brescia the tin of na Gaeil agus Martin Clihan I should smack the Gamadera Eg Dermot MacPhilip I can count son Cur Clay Ilana can Cougar Kenner Stray agus Kinta score Loch Gamadov Dura can sprag egg into Hartov Os Kion Fihano but Anish can in score score RV Eg Derna Himmerha Corham 3-9 going to Hena Coogig Mission kick Gaeltachta Seamus McGill Cara Arta Hain should be Dacrity Egg Laochra luckily kicking a Mach Vukant Dougwood Haynes Fihano Moderna agus Dacrity and son account son of Vukant Vrasora agus Gaeil Ish Brow Sausta Thinking she'll go for and agus Peile better Nis Monain Rodella to Peile more and such an Onaka Colin McGarrett and Nasker Contour to Conson After Quave on well on Ashty Jack O'Hart made it for she cool motto of Kama Eg Darren Míchéal Tá Bruin son Cos Coristach the Costa went to the Jack and son agus Skilin Shishin go make kicks there Eg na Gaeil agus Desh Dol Contossig and Countson the Tacht Eg na Gaeil yeah Nin Shishin the Loch banished to Laochra luckily agus some Griffin Carton son Eg and Rator Tasha Tarring last mod and Stoa agus Desh score all Eg na Gaeil agus for Harrig Fain Gown so Colin McGarrett Tas Bontas Ma Coristach Adisha ge Lesh get og Council Order Fos say Tashtel Leg Turling to Gasigitera Haran Chasnon ton Council Haran Chasnon on Dafuinte Eg McGarrett agus na Gaeil Gaffa Gá Chulín Contossiganish Shin do hocht as Míchéal in Chicago 3 Hendrik Lehena Coogig Listen kick him out Josh McQuitter Dacrity and son agus Secretary Tasha Levig Laochra luckily to Tomas Toland
Rúteach siad an Ashley Toland, cinnte an son number 4 Coristeach. Ach, ag dear an réitúr á rágribh Coristeach. Go míteach agus deis ag Laochra Loch Tacht. Carnation son go fada tíreanán mac sícais agus ríist cinnte Tarseach go má. Gá cúlí natra. Is deis ag Júlta Crawford. Ar náis bout bháin eile, dí Tomás Toland agus díogar níag dulcan ceanga aanamh ag Laochra Loch Lí. Cinnte na sléide ag tuair mar náis an son go leor mar thóirí ó na Gaeil óga an taobh sa ránathe agus deis an son ag tíreanán mac sícais teacht bout bháin eile. Féidir lo scór a ghaimisiú tamil fada. Dul ar náis tín taine nómadíag an san tarna le. Scór dearna go dhéim siadar. Féidir dózéin cúlín cantásaigh ag stad sin. Ashairí úntaach déanta ag na Gaeil óga an lábh an ordagan réitor buntáiste tug a trílhaigh an Fearlar Parka scór sin Seán Ó Hachan agus tá scór den chéad scó tá gáfuoin taimse Tommy Corrum don tríú bhaut an Seán Óna sin scór an cléthe ag a Fearlar Parka Seán Ó Hachan agus well dechar na fórna seo scarún Tony Chéile. Trí a héinteag, héna seachtaigh. Sin an chéad scór le tamil fados ceann fithe cethir nómad is tólam. Leis cúdómad caite hena féin in san chéad nómad am breise agus ní mór an scórna dúr a gáfuoint an taobh ach oscailtí agus spásaistigh inis ag na Gaeil óga agus deis beidir ar cúlaán pastor na go mithir stréach níl an cansan na mithir fós ó ag a dura ar fóríl bhí deis clórfar an son ag an onadí agus ag a dura cansan na mithir stréach Nailo Crahor ach bhí deis maith an son deich an cailta inis ag na Gaeil óga. Seans ar cúl agus nas fórna ar có scór mar a bhí well bhí méid an túr beidir go damáin ach na Gaeil óga raig bhí momentum agus rihan rá slótha a caiite creadún thart a Laochra Loch Lí iad ag fnach lo in san chéad an breise réon cuma. An orda hain siad bhfuil cailís an son bhfuil tá siileh búite ag Laochra Loch Lí a cailt an son agus an dáhéamh inis ag thuirsú ar Ráth Chairn seachún a rís an tonadí Nailo Crahor Gaeltachta an pasta go dín lán tasíonn far contúirte Jack Ó Hart néide chun de Laochra mór na Gaeil óga agus tá count son Haran Trasnán cúlín cantásagat an na Gaeil óga ríist agus Jack Ó Hart néide ag aimsiú. Trí dóigh le héna seachtaigh. Dul scór ar scór. Leis na Linley Road ríist sig ag Josh McQuitter tá ceann Coristeach ríist. Leis an kick le tacht ag Josh McQuitter. Fáin rahanis ar Dermot McPhilip. Scóir tasnáil chun Tráchtaire Nash insanimir ag an lán tosí na PGO pré for se cool másí céad le. Leis tá sé boga beáí níos fear. Cean cliste ibre tríd agus stígur ní go Tráchtaire Nash san clétá Laochra Loch Lí an fear contúirteach sin an Fearlar Parka Seán Ó Hachan ag an cean sa gard a seachtí lábhar sémas Míchéal cara agus deis ag an cúlbar teachtamach a ríist. Gá nómad fáca san chéad tréimh se nómad an son bhfuil cailís an son tá se cumad sin róáta agus tar sé sin deis éasca go má dhearfa do Laochra Loch lé agus deis go siú tarint ar chóscór bhfuil tá an dáhéamh ag tart a bhfuil antan sa Seán Óna tá túsúnta chuir leis an Comórtas Peile sort le Peile an dáhéamh agus deis cuasaí a chotharmúd an gahrú bout an son agus kick séir le tacht ag Laochra Loch Lí agus stumgur bé Crahor gach an hógaigh. An dáhéamh glóric isce tá sé fós te agus mar bhaint go maith ansá.
Tá sé rite amach tá Laochra Loch rite amach as isce ach tá budéile techt ó na Gaeil ag teachta gabhar agus sin sprid an Comórtas. An dá ag taobhúla na chéile agus deasa sin na dhéiscin cléthe Harbh Spórtúil agus mar derm sin tuisce feightanis ag an dáhéamh tá an Cicséir take tóca choristeach Haran seasnáin ag Laochra Loch agus an countson aimsethe ag cruthúr gochan agus cílíonn sé sin don GAA tá míad gob ar a chob ní féidir na fórna seo scar an Tony Céile tríadóigh le héana hochtag ár chluthe Peile Laochra Loch leis countson agus nómad fáchathe in san céitréise de ann breis an son far Ráth Chairn glas na mí agus an kickamach inis ag Séamus Míchéal cara. An brise feite na Gaeil. Aber bhá déanta sanna cruthúr ó cíán ach mar bhí mé ran dáhéamh spíanta tucha tréta good ar nas gus nastan son seachún inis. Laochra Loch agus Kevin Devine hána seach mar antí. Funnah go siúd tucha leistigh tucha sé ar nastín lán tosí na PJ O'Prey. Choristeach ar siúd agus an fella dulóchan go duine stig good ar nas blochál má déint an dáhéamh líamach ar héananig an son agus ag dearan count an chur amach agus glantar choméigent ag na Gaeil an fell fáchan i dhéag an son. Gandíach an ríbeag an tarna seansaige tá míad beagnach ag dearan den ómad agus an réitóric fearr ar an úr dúir sin fearr clan na Gaeil Bernardini. Ní fada eile bheith le feiscint in san chéitréise damhbreise seachún na Gaeil beidir go méid 10 amháin eile Tráchtaire scóransa. Ibar tríad Conor Downs. An dáhéamh tríis spach agus fuinmh nuagáilte ná breis an son an fearr glíonn son ar talamh. An countson imime seach sa cúnge smachtathe ag náiló crothúr. Beidir bhfuil 10 an son ribh séad na fadóige ag an lán tosaí an countson ag casa áfach agus ar yes. Agus fóríl ein count díag de seans na Cailtan son na Gaeil agus an adóg lahame séitethe in san chéadtréimhse dam breise agus well níl éonún ar aingen son na fór na fós cóscór tréis an chéadtréimhse an breise tríadóigh ag na Gaeil héana hochtag ag Laochra Loch tóga míad anáil agus be míad ar nas leis an tarna den ómad.
Mission Dáhéh réigd an tarna tréimhse down breise sa far Ráth Chairn agus well for an Dáhéh sais fuinmh breise in san chéad den ómad ach fós mar bhí mar ag deire seasca chorm agus gá fuinte aimse an taobh nó trí fuinte go dain aimse an taobh in san tréimhse down breise sin agus an réiteoir inis réigd an tarna tréimhse ann breise san Cuoinnig Mohammed chorm ag deire é seo go méid kicin éirice ag tastáil chun na fórna seo scar an Míchéal agus well agus tá seo cáfis nach go mé sin ag tastáil tá kick sé láthach ban búte ag Laochra Loch agus mar háirdín go minic an ann breise ní mór an scór chéan tú an cansan le bheith tóca ar náis ríist ag Laochra Loch aber le déanamh stíg agus smachta go maithe go deire ag Tomás Toland a dul a rúthar beidir bhfuil oscailtaí an son na Laochra dul isteach a gara trasna an son ag na Gaeil agus téanta go maith cosint an a bha agus deis teachtamach an son tré ó bhhéilán agus chuinnig go raibh Laochra Loch dos éon cúlín chun tosaigh ag stadéigent in san tarna le ach an son fuinne feite ag na Gaeil tháinig ar náis a chorm ceiribh ar fad ó chin agus deis ar a géad scórbéidir sa tarna tréimhse down breise ag na Gaeil spás an son ag osí nó conmhuíocht hiúist na bróga agus go bocht ar fóríl dos éon ceann cailtanis ahrú le bheith déanta ag na Gaeil agus cíimiid gan sachan céad tá tacha seach John Prendergast a tatar náis ar bar chuna sé isteach ó chinamh níos luatha mar onadí fola agus tacha seach inis mar onadí ceart mar thoraigh tuirsú chuine nach bhfuil cethir onadí ag Laochra Loch agus déanam semach bhfuil trúracha úsáide hena héanaá má se tá siidir frád a líamach ar a héananig an áirta héin si sellh smachta go háling an son ag Laochra Loch agus ag Diarmaid Mac Philip seachú iad seachú fáile le Seán Ó Hachan annach le fád imar go siúd scór na úntacha aimseige ag ceircha lu amach inis bhfuil slíosteach an fel fáchan í dhéag an son ag beidir me an tarna sean sé gáil teachta an son PJ O'Prey Sean níos fearr ó Laochra Loch Seán Ó Hachan a rís fécinn sin orda deis scóráil an count son ibrethe staach Chairn seasnánig Ó Hachan sár cúlín ag Seán Ó Hachan agus ag Laochra Loch agus is iad inis tá gafa cúlín chun tosa go ríist héana naidí go gine trí dóiag leis sin ceantan a dul bhábhar na Gaeil Jack O'Hart néide Scrúr ó Cíanan cúlín idir na fórna fuair an íorthar bhéal first a cúlín chun ceinn agus creadúnta dul don Dáhéh a sár cléthe Peile seach go bhfuil le Jack O'Hart néide sean na trí niscaí John Prendergast na cosa buinte de ní léon rud míid lecha go turn réiteoir an son ní bhaid tú in kick sé réisce agus tá an cléthe Harbh Spórt an pass gan bheith úntaach obair le déanamh an sonach déanta agus snasta chun sellh a bhúcant agus braham bhfuil beáin níos mó de fuinmh inis in Laochra Loch ná mar atá ag na Gaeil agus deis ag Conor mar gach an techt sin ceist céimh ag a dul ráitín cléthe ceithreachanna semárach agus céimh ag a dul tín labba go luath agus cén fuair na bheith ag reince go moch maidin is strig san olphobal atá seasna únga sin iad na ceistin ar fad a bheith le freigart san chéad den ómad eile nó mar sin ósár góir seánóna seachúnga ríist Laochra Loch agus Tomás Toland seach sa cúnga ach sin a teacht de chosa tosaí istigh agus san kick slasa ag a deire a dul bhábhar na Gaeil trí nómad go le caite Ganach scóráin feic sár goháil a ríist an son ag Tomás Toland déanta cúplúraige sprálaistal an orda sellh a bhúcant agus well sin ceantas rudaí beidir chasaigh an cléthe má leanan siad lotha agus stáid se mar sin amach go fada le dúilteach mar crábhagáin Tomás Toland a ríist cúlín idir na fórna an táimig amach ceir nómad caite hena hain Lech scóráin feice in san tarna tréimhse down breise agus Seán Ó Hachan ag aimsiú do Laochra Loch Támán trí go snast an son ag Diarmaid Mac Philip Carrick tastáil bhfuil cailís an son tá fellimithe uig níor bhainge tá spáin chun pasa hart agus ag a deire na Gaeil ábal teachtamach a ríist ach obair le déanamh leis cinn tú an brú atá teachtú Laochra Loch an count gardan lína John Prendergast a gurigé smachtú an son imethe haran lína ach ag a deire I bhábhar na Gaeil feicin kick slasa sin agus
Réiteoir árák bhfuil sé aon tú leis an bhar ar taobh. Ach an táimid amach, ceir nómad go le fácathe, cúlín idir na fórna, cuoine go méid kickinna Éirice má hámid chorm ag deir na himar ansá. Is an kick taobh lína le teachta Jack O'Hartnéide. Can Garrett gan bheith úntach Bronton a sellbhéh sin thnáis go dtí Conor McGuckin. Agus Laochra Loch lí tris fuinmh nuagáilt le coppla nómad an nuas. Leis, dar nó beag na bútóirín chéic le heile níos déanaí neh anna litir mórgus an ceathra rua. Níl ceachtradas an fórna suine bhar sinna gastáilse tá si de cuiinmh ar an adó geirig agus fécint an meisi dábalta a gaim cína chumad chun ceang an tá sinnaíon ceise chun Laochra Loch lí ríist. An taobh sagadtí tíornán mac sícis, cúig nómad go le caite. An san tarna tréimhse dam breise. Thnáis cofada le Crúthóir McGuckin. Leis, ní mórt óbh bheith airich gan an fella hartúthe. Agus ag deir tríle siad dultín taobh eile an count an seach sa lár. Well, tá lámh an ard an son. Réiteoir scuile leis an immert. Kevin Devine a teach an tosaigh seach. Cofada le Dara McManaman. Passáil Mahanson ag Laochra Loch lí agus tá fuinmh le feiscint inis. Thnáis a héin si deis an son ag dúilteach Macrábha gáin tá an countsa seorathe Haran Seasnán ag dúilteach Macrábha gáin agus cílíonn sé sin go bhfuil Laochra Loch lí gafa gá chúlín chun tosaigh. Gá chúlín chun tosaigh agus ceithre nómad fácathe. Leis tá fear sínt an son os na Gaeil óga sinné os sin nó chun bhuiastólam. Tá trí chúlín dearna aimse Laochra Loch lí. Táimid amach an son agus cuairlaigh ag tastáil ó osin ó conmhaí tá sé dúirteach ar náisisteach mar anatí crampa beidir ach cuairlaigh ag tastáil deir an clog go bhfuil trí nómad go le ag tastáil beag an dómhanis ahrú dhéanamh agus well tá an bhailenis cai sin farcha gágant far air ní má le haing é sin éiscint. Caig osin ó conmhaí an farcha gágant an son agus an clog bhfuil seach nómad caite in san tarna le trí nómad má seathe tá fácathe. Trí nómad le dul kick amach ag James Míchéal le ceara tá rá chúlín idir na fórna ansá tris sár cluthe Peile ag Comórtas Sóisir na bhar an í Réamhbhabta ansá ar Ráth Chairn agus sellbh náis ag na Gaeil óga cá fis nach go méid kickin ag tastáil chun na fórna seo a scarún Tony Chéile. Leis seach sa Lawrence an hain siad, go dtí Jack McCuistela. Réiteoir árá go bhfuil sáú fecinn son a hebh rialacha agus gan golóirí mar tháirí bheith thnáis is tóla ag Laochra Loch lí. Sné, ní ribh golóirtaí na thnáis. Agus bhíidir as ruchtan ó hebh I mar tháiríte agus tugann sé sin deis éasca ar taobh eile ag Laochra Loch nó ag na Gaeil óga agus an cuairmeis ar Colm Garrett. Scóra aimsú agus leis go tóg tá sé sin déantaige. Tá an cúlín ag Colm Garrett agus ní leathra ríist ach éon cúlín ó bhain ansá agus trí inis a gona héana fethe Colm Garrett leis an gic séir sin agus well tá an clog ará bhfuil nómad agus 10 second fácathe. Nómad agus 10 second fácathe agus Laochra Loch lí éon cúlín chun tosaigh tris sár caimhint an fel agus sellbh an rud is táchtaí tá sé ag Seán Ó Hachan agus an pass gan bheith úntaach beidir gona bro sé amach ar an tarn iirecht ní dhéananig ar an réiteoir ní dhéanaigh agus beidh kick séir le tacht ag na Gaeil óga agus deise go siúda le an únsaí tá scór ag tastáil go dóite uathe. Bhíidir chorm ceirh ar fad le lein an cléthe. Cléthe drama tú, cuinig gur bh Laochra Loch lí dozéin cúlín chun ceang éon nómadí go seach sa tarna le ach anis tá deisir cúlín an córt scóir tá an cansa tamánta isteach ag Crothró Cínan agus an gredfa tá míid chorm don gúigú báta 3-4 díag ag na Gaeil óga héana fithe inis ag Laochra Loch lí agus an clog ará go bhfuil leanómad fácathe. Well tá deabhar ar an scéil go méid kickin ag tastáil ansá ar Ráth Chairn bhíidir ag lurg tús má bhfuil tá tús
Splódrach Corla Comórtas in the Blina Fehe Cúig. Gahain size drama, Pelton Kidsco. Kick him off in a shake Josh McQuitter. Fehe Cúig second or more, or ta Fácaha. Shellivan Ruddas Talkty. In order to Hainshid, Sean O'Hacken and Mark Claytonson. Regus Ruher, Shachung and Ish. Laochra Loch Big Deshawan Ella Denmashamach. Hey, Countess na Fórn an Cléisio Vúcan Will Calishanson Tágatáin Díarachos Karen Rachel Bernardini agus ag Laochra Loch atá Shelliv agus an Fell agus an Banastóir Ruchaisteach Beidir Will Rud ag an Tráchtaire Park chun tard fé score in Ruchtan mar seo Begla Feshkin Well tá si de Cornic Eshna an meid Deshawan Ella Well tá Rachel níl sé tart mór an uig tá mid os Cowan den ómad níl den os ag mór an am Cúch of Garta immert Stolum go megar Sean O'Hacken tart fé score an so ní ekim se go ligigan Rachel Moran action ella dollaraigan so tamid os Cowan an den ómad seo é chun duldína cluichí Cathrú Canis Sean O'Hacken tá sár cluiche immer again so go dtí seo Sean Óna leis an gic Déanach Durnach far glas Ráth Chairn sa chéad cluiche Comórtas Peile Fehe Cúig chun duldís na bouty Cathrú Canis leis a gitóg tá faidige níl tá sé meisteach tá sé ag a deire I meisteach sa líon tá agus tá cool ag Laochra Loch an deir a scéil go raibh sé dul Howard Trasnánach cuma éigent tá sé críochna agus tá séad a deirig den bhadóg an so ag an réiteoir in cluiche cho drama túla sa chifa éon fork Peile cluiche Spórtúil cluiche tanafach ach dríocht agus drama ag a deire Sean O'Hacken isteach san angat leis an iirecht ag a siúd agus cool déanach ag Laochra Loch Bes le duldín labba go luath an ocht bególam tá an scór deireach díreach críochna tá an cluiche críochna so 3 a cairdeig ag na Gaelóga 2 fithe ag Laochra Loch treis sár cluiche Peile siad Laochra Loch a bheith haar nasin so ag a cúga clog Sean Óna Marach agus gannairí son Lotha. Can some Ibra Tree the Girke Karshaki Colin McGarrett, Smacht egg McGarrett, Deshan Sulle, Hearett, August Tasha Shin, Haran Shasnon, Score Mahanson, you're doing a shachung reached, Laochra Loch William Kalish, Neil Turn Rator, Squeal and Shibuntosh, to Paddy Tierney, Don Council, Sure, Hishtake Tierney, Score Mahag, all look whom to Seamus McGilla Cara, Tasha's Torbader, Count Ellenson, Garishak Dearmont McPhilip, but Dasher Cooling at Dara, Curlena Corn, Haran Shasnon, a cool bar, Lash Hanson Sunday, Conor McGuckin. Queen of her tartfred Coolina Hain Tasha Shin Tosh to Gama Agus Coolina one again Agus commissions Laochra Loch Chak the Reach Agus Bruanson Gaeil to Paddy Tierney Smacht agus Shood Agus Desher Coolina Agus Tasha Shin Shore Haran Shasnon Lesh Shakinson a Dirty Colin McGarrett Lesh Gitok Eric Garrion a Dullishtak Eg Tashta Leg Turlingt Egadera Haran Shasnon Hunt Cor Atran counts on Shore Hishtach ag Sean O'Hacken agus ag Dera Tashes Machtaha an Tarn Irich ag Dearmont McPhilip on Tarna Coolina Deshella Inish ag Laochra Loch Liga Sean O'Hacken on a score Father Gavar Park a golf win to get Side Galore Dullins and Cleha but it will Deshinish scoring Tastal Gadot will came in submersion Rachel Gligan Dovagus on counts on Nada has a lean ton Cool I'm sure Erlishin he's on Lane Van on so Ráth Chairn Can son Ibra Tree agus ag Dera tá siad sásta a bheith fáinneach agus ag Dera Creekna ag Tiernan mar ríist. Smacht go deasige leis a gitóg ag Circa Lú tá count son Shore Hishtach agus tá sé ige Sár Coolín an son ag a Bharlar Park a Silastig I me gribh sé mithe beidir bhfuil deis so sábháilúnta ag Josh McQuitter a sigsa cool níl an contour glanta na Gaelóga agus cool ag tastal be siad sásta má hen se seo Haran Shasnán tá sé mithe Haran Shasnán agus oscailtaí agus beidir bhfuil deisis ag na Gaelógan ceann son Shasna agus Shancer cool agus ag a dura blocálta ó bhí deis glóver an son ag ónó Quilling Deis an tros ag Sean O'Hacken and counts on Haran Shasnon and Cathrú Coolina go siúd on Tossish na Jack O'Hartnada pass lasmo Desher score and counts on Curhishtach agus Tasha Shin níos fear O'Hartnada call a couple of notes in the lane Kestfe O'Hartnada nish to spawn come up it will Desher cool O'Hartnada on counts on Ibra Hishtach Haran Shasnon
Jack O'Hart néide le bhaidir coolla éair bhaidir go marnas. McGarritanis, Garishach, beidir bhfuil an coolla teachtanis. Trasna agus deise go O'Hart néide agus tá an cool sin taga. Tucha tríocht an sa. Tugan Chairn sin fear Lár Park. Cuimhán ó Míchéal an Council ag tastal ó Count Contra de Rimle Cardóga agus tá cool eile. Deisir tá si tríis fiosú ón díl deisir coolín an cóscóir ag O'Hart néide. Agus tá sé ag na Gaeil an láh an ordagan réitor buntá sé tu a trílig an fear Lár Park a scór sin Seán O'Hagan agus tá scór den chéad go tá gáfuoin taimse tunna dí Lochra Gaeltachta an pasta go dín lán tasíon fear contúirte Jack O'Hart néide ceann de Laochra mór na Gaeil agus tá Council an Haran Trasnán se níos fear ó Laochra Loch Seán O'Hagan a rís fécinn sin orda deis scóráil an Council Ibrahimsteach Haran Trasnán ag O'Hagan fuinmh le feiscint inis Harnasha hen si deis an son ag dúilteach Macrava gán tá Council seoratha Haran Trasnán ag dúilteach Macrava cúlín chun caing éon díga seach tarna le ach inis tá deisir cúlín an córt scór tá Council tamánta isteach ag duldís na bouty ceathrú canis leis ag tóg tá fáid ag níl tá sé méisteach tá sé ag deire i méisteach sa líon tá agus tá cúl